Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a masa pen in ah Happy Christmas ci-in ah hong nohset ing. Eite Christmas lungdam pawi ni-in ah lungdam takin eite a dingin a hong suak ahi Gumpa Honpa Jesu dawnin lungdam in i kipak hi. Tua Gumpa Honpa Jesu pen eite lakah mihing in hong om ahih manin, eite in ama tungtawnin Pasian thu i thei a, Pasian in bangci bangin deih hiam cih hih gupkhiatna i ngah nading, tatkhiatna i ngah nadingin ah amah in lam hong hilh in ah hong makaih hi. Ahi zongin ah mihingte lakah a om ahih hangin ama i thugennate, Pasian in hih dan deih hi ci a gennate, thuman thutak a gen hangin ah tua hun laitaka a man lo a gamta mite khempeuh in amah na mudah hi. Tua ahih manin Topa Jesu thu a um a zuite nangawnin zong thahna thuak hi. Tua ahih manin tuni-in ah mi siangtho Stephen i thahna thuakna a pawi eite in i bawl hi. Bang hangin mi siangtho Stephen in ah thahna thuak hiam cih leh amah in Topa Jesu um hi. Topa Jesu um ahih manin Topa Jesu i thu tangko in ah, hih nidang lai-a Topa Jesu thu a um lote kiang note upna man lo hi. Thuman thutakin hih bang hi ci-in ah va gen in ah kinialin ama upnate pulak ahih manin tuate in ah amah mudah in ah suang tawh a denglum ahi hi. Lam khat panin i et ciangin ah thuman thutak a gente mite in mudah hi ci-in ah tuhun khangthakte hun ah ahi zongin ei leitung mite in ah kigen thei phadiak hi. Thuman thutak i cih pen a man ahih manin thuman i gen nak leh a man lote in ah a mudah ahi pah hi. Tua ahih manin Stephen in zong Topa Jesu umin ama i hong hilh thute thuman thutakte mangin umin teci pang ahih manin thuman lo ah a om mite khempeuh, Pharisee mite, Sadducees mite ahi zongin tua hun laitaka siampi liante khempeuh in ah amah mudah in ah man in ah suang tawh a denglum ahi hi. Bang hang hiam cih leh khuazing le khuavak a omkhawm theih loh mah bangin thuman thutak le zuau thu zong om thei nawn lo a, hih thuman thutak a genpa Stephen i thugen pen a dangte thuman lote khempeuh in ah na deih lo hi. Ahi zongin ah thuman thutak khaici a kituh khit ciangin, thuman thutak a kigenkhiat ciangin man lo hi ci-a a nial a, a dengten zong a man lam thei veve in ah amau i thugen a mawhna a kilat ding a lau man ahi ahih manin tuni mi siangtho Stephen i bawlsiatna thuakna, suang tawh denlupna a thuak laitakin ah zong mi siangtho Stephen in ah thuman thutak ahih manin amah in ah Pasian itin mite itna tawh thu gen a, mawhna, mawhsak nopna, muhdahna tawh gen hi lo ahih man a thatte a ding nangawn zong thu na ngetsak hi. Suang tawh a banban in ah deng in ah khatvei nihvei cih bek hi lo, a sih dongin ah suang tawh kidenglum hi. Ahi zongin ah aman tua teng a sih ma nangawn in ah, Pa aw, amaute in bang ahih cih theih lo ahih manun a mawhna na maisak in ci-in ah a thatte a ding zong thu na ngetsak lai hi. Tua ahih manin ah hih bangin midikpa khat i gamtatna pen tua a thatte sungah a pa Saul a kici, tu laitak a i theih Paul in zong mu ahih manin hih pa in ah suang tawh i denlup nangawn pen i mawhna teng a mai nading thu hong ngetsak lai hi. Eite tungah hong heh lo in ah hong maitai lai hi. Hih pa up pen a man hi ding hi ci-in ah hih Stephen i gamtat hoihna, Pasian a itna teci a panna le ama thatte tung nangawn ah mudah lo in ah itna tawh amaute a ding thu a ngetsakna hangin zong Saul Paul ah a kikhelna bulpi khat in zong pai hi ci-in ah pawlpi tangthu sungah kiciamteh hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah Pasian thu hangin bawlsiatna i thuak hangin ah supna pha lo in ah eite in a tawntung nuntakpih ding, teci i pan ngam ding le thuman thutak i genna hangin ah mite in thakhat thu in a san theih loh hangin hih Paul i a kikhelna bulpi ah a pana mah bangin ah eite in zong thuman thutak i gen ciangin ah zong tua lai-a a um lote nangawn in ah damdamin ngaihsun in ah kikhel ding a, Pasian a itte i gamtat hoihna a mute in zong kikhelna a ngahna thu tuni Lai Siangtho le mi siangtho Stephen le Paul te in ah amaute i gamtatna tawh i teng theisak hi. Tua ahih manin tuni lungdamna Lai Siangtho sungah zong keima thu hangin bawlsiatna na thuak ding uh hi. Ahi zongin tua hun ciangin lau kei un, note in bang hih ding cih Kha Siangtho in ah hong hilh ding hi ci-in ah gen hi. Eite in ah dahna haksatna i thuak ciangin ah eite lam panin ah bang gen ding, bangci gamtat ding cih a thupi in ah ngaihsut ding kul lo a, i upnate hoihtakin ah teci i pan nak leh bawlsiatna i thuak zong tua i thuak bawlsiatna pen mite adingin ah lungdamna thu tangkona zong na hi thei kha hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah hong suak naungek Jesu i dawn kawmin, hong suak naungek Jesu hong puak ahi lungdamna, kilemna le upnate a bulpi ah hih mi siangtho Stephen i thahna thuakna thupi masa loin amah in Topa Jesu i khekhap zui ahih manin thahna thuak hi zaw hi. Tua ahih manin Topa Jesu khekhap a zuihna thupi hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in zong hih mi siangtho Stephen bangin Topa Jesu khekhap zui-in i upnate i sih dongin teci a pang gamte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.